Mama. Si Mama, 83. Ayan. Harapin mo dito. Harap-harap kayo dito. Yan. Harap-harap dito. Harap-harap. Mag-i-schooling na yan eh. Oh. Matalino yan eh. Oh, diba? Kasing talino yan ni Tito Ian tsaka ni Tito Lexter. Ayan. Siyempre. 6 na yan. Dati tutumba-tumba pa yan. Ngayon, hindi na eh. Hinahabol na siya. Kumuha na si ate. Wait lang. Diba? Ayan na, oh. Hi. Naku, laro ng laro. Uy, nasa Bulacan ka na. Nasa Bulacan ka. Ayan, yan. Walang tasa, te. Baka mapasok. Hindi, tasa. Iinom daw siya mainit, eh. O, yun na, ma. Ayan, yan si ate. May yung hot water, ma, oh. Hindi, pabalik-balik talaga yan, ma, eh. Opo, ganun talaga. Ganun talaga, ma. Ayan, konti-konti, yan. Awa, thank you, ate. Thank you po. Ayan. Hello, sis. Kanina pa kayo? Kayo naghanda? Kayo yung nagluto? Hindi. Ito yung magandang kumare. Oh, diba? Asan si pare? Asan? Andyan din. Dami mo ng magandang lahi. Bigyan mo naman ako isa. Magandang lahi yan. Diba? Bigyan nyo kami isa. Tapos ano ba yan? Pag lumaki na, sa soli ko na. Pag maliit lang. Akin na lang. Akin ka na lang kay Tita Juby. Sa akin ka school. Diba? Pogi rin, pogi. Anak ni oo. Ni Jay. Pogi din eh, no? Pogi. Kamukha ni Lola, oh. Pogi, oh. Ayan. Buti pa si Pretty. Pwede na kumandidato. Dami bisita. Ang dami bisita ni Pretty. Oo nga eh. Dapat pinapalabas si Pretty kahit dito. Mainit eh. Dito lang at mainit. Mainit dyan. Dito may hangin, oh. May hangin dito. Happy birthday, Pretty. Happy birthday. Happy 7th birthday, Pretty Marian. We love you. Happy birthday, Pretty. Oh, Prince Marlon. Hi. Happy birthday, Pretty. Ayan. May tao. Mamaya na, hintay mo na lumabas si Hintay mo na lumabas. Si Mama inom daw na hot water. Yung hot water sa tabi niya. Happy birthday, Mama. You love Mama. Uy, kuha kayo ng pagkain. Kuha na kayo ng pagkain. Yan! Kuha na yung pagkain. Konti lang yan. Sino punta na kayo? Marami, Mama. Pili tayo. Pili tayo. Sige na, kayo naman. Bisita na. Punta na kayo doon. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Pretty.